waco ni pe eniang patina. An ma atye acung-ni atye cung i te bandari pa pati NRM. Ma Okay. Legana dong tye kuman ni, kadi ka bed ni icung i pati me NRM, wan weng ma owinyo lok mabeco, pe iwek lok me NRM otug poa ki i komi ni an patina ngo pat. Wunen gin na di gibino timone iye. Peko ka tye pe iwaco ni in a NRM wa in a FDC anga peke. Ka peko tye macalo acol bedo macalo peko ngo? Pe okwany tammi. Medde ki lok meno awaco ni pe. Pien atamo ni acak ki gamo eno-nu, dit me agwok mano paco. Lutwa, ma pire tekke pe pati. Ma pire tekke loyo en aye ngo ma myero watim piwa. Lok me atima onongo dong wan wawaco kany, peko ma gudowa wan dong wawaco. I kacokke ni alwongo dano weng labongo pati ma aa ki iye. Ma gibino ka waco ni ibino i kacokke ilwongo nying pati ni? Pien abino ka gamo lok ma a ki i kin dano. Wegi komi pa NRM kilwongogi ka ineno ibino nongo kilwongi macalo won kom i te village ma ka mego nyo ka ma ia ki iye. Gure ni tye gure pi agago pe pi NRM. Kuman ko? Oweko awaco ki won kom ni atye ready me ngwec ngwec mo keken. Abingweco kedgi i raa ka maleng wa i dye lum. Ka ma ngwec tye iye an atye iye, primary election atye kenyo, ocako ki kenyo. Lok ki ngwec iye ko dok en akur ngo bota opeko acako retogi ki kunu wagom kacel. Lworo mo ope i koma. Wek awaco ki ladit won kom ni bed ata, abino ma ayubbe. Oweko bene awacci ma peya agamo lok ma dano wa en ni ka ce itye ki kero ni wek kong wacak reto dano wa ki i praimari, nen ni teka kidwogo register pa party pap cit ico nyingi kunu. Kwa itye i party ngo, kwa itye i party ngo, cit ico nyingi kunu. Bino wareto dano kacel, niange? Pe dong ipar ka ma ia iye pien watye ka yenyo alokaloka. Watye ka yenyo ngo? Lacen dong iromo cito medde ki DP ni kwa ngo ngo imito loko mo peke wan dong watiyo tic adi? Apopoka nongo rac. Tyen lokke ni ka dong in itye FDC ci pe inong tic i district. Ka itye DP ci dong pe gicoyi macalo lapwony. Kare me pokke romo bedo i praimari ento teka dong kwir okato dano weng adi? Pe ni a wan lu NRM keken kwo wan lu FDC keken dano weng lain adi? Tek dong ikato kwir itiyo ki dano weng apopoka mo pe i cwinya wek nongo awacciwu ni myero gubed agago ma loko leb adi? Oweko i kare ma itye ka yero bulu Dano ojem pa tongo wabedo ki dano abicel gin weng tye abino bedo won kom moni pa tongo town council ka jo mubedo otero bulu gipo aguro bulu kun awacogi ni kede dong omito nyo odegi ko abipoto nyo abikato wabipoko tela marom agago north myero obed lutela adek agago county lutela adek agago west lutela adi adek otime kumeno. Oyet David a ki i Lai kany, wungeyo ko? Meno karan pa bulu ma en aye gwoko lim pa bulu i district. Watye ki awobi acel ma kilwongo ni Festo a ki Lira Kato. Lalub kore a ki i Wol kany. Lawang mon pa bulu a ki i Agago West, kabedo ma kilwongo ni Omot. Lawang litino kwan a ki i Lira pa Lwo. Ka ibino i kom nget ma loyo lok kom tuko tye i Agago Town Council, acel tye wa poto mo, mukene tye i Adilang kany ma onongo onyuto kok marom. Obino i program me YLP ka tye sub county mo ma pe gunongo cene pa gamente guyil cing malo. Ladit I'm making ni cene ma gamente okelo million 390 wapoko i te sub pe tye sub county mo ma okeng. Ilaya watye ki group ma onongo YLP. Wumiya pa cwa, wutye ki gurup ko. Tye mukene ma kombeddi ma dong tye ka bino manyen, wumiya pa cwa dong tye ka nongo aryo pien me namba acel onongo gin okeng. Wapoko cente-ni oromo pe tye sub county mo ma waco ni pe inongo cente pa bulu. Pe ibinongo bulu ka koko ni aa cente oremowa ka ngo, peke. Meno aye kilwongo ni pok marom, labange kiniga nyo labange cwercwiny. ni pi jo moni kwa kiboli kwir kwa man lapati nyo a i gangwa. Opeke. I kare macon, onongo bulu bene pe culo i regime mukato ca-ni ma onongo pud pe obino i telo-ni, cente pa bulu dano ocamo weng. Ento ite nino ma atye lok-ki, wapwonyo bulu gurup tek ki igamo cente, bulu tye ka dwoko cente. Gurup acel keken aye mito nywarowa tye ka longo kany ma watye bino i korgi. Pien ka gipwonyi ni cente tye me adena nongo pe me acama kuman ko? Yes. Bulu dong odwoko cente komi ma loko-ni pud pe otero mwaka acel ento dong kidwoko milion pyeraryo wa abicel. Meno aye tela ma atir. And group ma pud gitye nongo cene weng dano waco aa bulu ringo ki cene bulu ringo ki cene eno peke bulu ma ite nino tye gamo cene tutwalle me YLP ma atye waco ni gitye ka dwoko cente pien waloko kedgi wapwonyogi wawaco ni ba ma pire tek atek iweko dano orwenyo genne ki i komi gamente pe bimedi cente meno tic ma tye ka timme oweko acikke botwu ni lok kom pok ma rom kit mucika wubibedo i kin ajenana dok gin me atima me namba adi? Awacciwu ni gin ma abitino pe abitine ni pien wunong maber keken, ento amito bedo ka awaka me jenye kedwu ducu maca. Ni ka anongo muzee, anongo omera, anongo anga, anongo iya yom. Kombeddi ca ni mao ka bedo kuca ngeyo ni ngo mujulogi. Pe ngeyo ni gulu ojule, ngeyo kumeno ko. Iye yom kadi ilwongo ni chairman, iye yom pien ngeyo ka ma ea ki iye. En aye yuba ma abino pire. Pien lokke me bino ka mone kany poke ka nga a eno pe ticca. Oweko diki ma ka ibedo cok keda, pe itam ni abicibi i tic nyo gin mo ni pien ibedo ka longe. Meno pe i plan na winye. Ka ibibedo ajen, abed ajen ma cwinyi leng. Pe ibin ni pien imito ni inong kwa ngo, inong ngo, ti tic maber. Tek itiyo tic maber, lacwec me polo bene mini ngo? Pwoc. Co lok kom apokapoka eno aniang maber ni ka ce amito tela ki bedo ki anyim maber dok abed latela ma kwir i anyim myero anen ni pok opokke marom pi dano weng ma i agago. Apwoyo mina tammo mukene dong dano oloko nyo dong aloko i kin program ma meg calo lok kom can. Eno obibedo ticwa, wabitiyo kare di. Wawaco ni district ma ka megwa ka ce diki mac oo i karene, wabineno ni tye gino mo acel ma lwongo dano me bino gangwa. Kwa iye iye onyo pe iye iye, tek dong iyero nongo an latela ni myero ilub kora. Kuman ko? Ce ka ope, ci lweny i kom can binganowa pien can pe obedo tic pa ngat adi? Obedo tic pa wan weng. Lok kom ojong dong owaco, ento en omera awacciwu lok ada, ni an ka oo i kare pa ojong pe abicingolo wiya ki kotido. Waryemo ki kany karacel. Wuniang lokka? Ni a ojong oringo ki gin kwene, pe wangolo wiye ki kwe? Wabitiyo kacel. Ma pire tek aye ni ka gin mo otimme kany, pien lok kom ojong pe obedo tic pa ngat adi? Pe obedo tic pa ngat acel. Wabibedo kany me lubo kore kacel acel kit ma owaco. Plan me agoya bene wagoyo kare adi? Pe tye gin mo ma wabiwaco ni ya kwa gin kuman ma nongo wan pe waye. Ento ma pire tekke loyo lok kom security. Pien kadi ka ce ibedo kany pe myero kwoni gubed marac. Pe myero ibed ma itye lwor ni gibino ka goni i dyewor kuman ko. Co pire tek ni security kit ma iwaco-ni. Angeyo ni gamente commitment ma ka mege. Wun wuwinyo lok pa ladit lobo. Wuwinyo ngo ma owaco ko? Me deploying mwony me keto ka ngo kwene. Ento pe angeyo ka wel mwony ma en owaco ni dong tye i sub county kany. Pien nenu gin aluba pa latela. Owaco ni sub county myero obed ki mwony adi? 18 lai tye ki police adi? Latela myero gulub kore me neno ni lok ma ladit lobo owaco ocobbe ni wabedo ki polic 18 instead of adi? Meno aye tela ma an bene alegi ladit meya ni lub kore pien ngo ma ladit oloko nongo cik pe dok mitte ni ibak dogi abaka ki ladit mwony mo mitte ni ilub ibed cok kwede wek obed ki kare me kelo ngo ma ladit lobo owaco-ni. Ci lutwa An apwoyowu tam ma wumina matek. Acoyo ngo ma tam ki ngo ma wutamo ni myero gitim pi agago ker acel acel. Yweka madit loyo ma abitimone nyo abibedo kwede i kwo nyo diki ma icito iwaco i wi lyella en aye ka atimo gin ma awaco-ni. Meno aye ywekana. Ladit mo yam owacca ki boyale ni, 'Latinna, kadi ibedo i lobo myero inge ni nino inino ma ikwo i lobo ninoni idwoko ki nino adi? Nino adi? Tek ico, nongo idwoko ninoni ki nino acel. Diki dok ico, ibitiko co, ibitiko co wa diki ma ico dong ngeye ko. Co dong ngeye ko. Ngo ma dong ibidong kwede en ni ka dong ipeke, ngo ma dano biwaco i wi in? Eno aye awaka ma myero obed kwede. Ni i kare ma jo Paimol, jo Lai, jo Agag oketo gen i koma, kit ma pud i bulu tye ka waka kweda-ni, iya yom. Ka awoto ka mo, iya yom pien atiyo tic maber. Diki mac abedo ki awaka pi telo agago bene ka atiyo tic ma ngo? Oweko ni nen dong an acikowu ni pire tek ni iyer latela ma dongo i tela. Pe iyer latela ma gik kwe tela. An amito awaka nongo eno ni kadi ka ce diki ma ada pe onyo atye cito ka telo Uganda nyo atye cito telo kwene abed ki awaka ki jo gangwa. Meno ngo ma amito? Nongo iya yom. Agoyo cim ki lami tam ki bwa, ah ladit nino ca ne atye obedo maber apwoyo kony ma ka megi nongo iya yom kuman ko. Man aye gin ma wamito. Weko an apwoyowu me bino la VHT acel owaco ni cul ma ka megi peke. Tyen lokke ni eni tye gin ma myero ki raising wek at least VHTs gunong cene. Watye ki koko mapol, LC1 bene owaco ni cene gi alip apar keken. Kuman ko, dong gimedo. Aneno i kin waraga ma kikela kany, LC1 mo acel waco ni cene gi bene mito ngo? Yung wiye. Pien gin gitye ka nongo alip apar keken. Meno weng tye i kin tic ma mitte ni wati iye. Lok mukene ma atamo ni pire tek ma myero aa ki kany ma awaco en ni pire tek ni ka ce inen diki ma kare oromo ma bene mitte wek koko pe obed mapol kibaro agago kit mo keken kadi i abicel kibaro an pe aparo kadi olwara i cabton na kuca kena lok mo pe ento ma pire tek aye ni tic myero gubed cok ki dano koko myero gudug nok dano myero gubed ki pwoc i kom gamente kuman ko. Nyeko mo pe bimaka ni aa lai wa gin dong imito imito district gi ce wanongo ni lare. Ka ineno odi yadi wa kit ma ginywaro wa kwede an pe angeyo ka lutela wa tamo ni lutic eni tye i cinggi. Dako mo iye tye ma in inene bene cok nywalo nyo kome lit matek cito i ot yat ca angwen nongo lutic peke wun dako atero mito timo wa ni. Omiyo dako dong oto weng naka yiwu obed yom. Ladit me inongo itye ki health center 2 itye ki health center 3 but lutic ma iye kun nongo bene kiculogi maber ni i ceng abicel giwaco pe gitiyo wun pe wutwone i ceng abicel wun lupaco mogo ki lai pe wutwone i ceng abicel ento in icito i ot yat man pe atye ka waco pi kany keken ma man tye ka timme i health centers weng ma kany-nyi wek awacu me loko lok ada command pe i kom jo-ni. Kom man pe i komgi, gitye ka lak kit mo keken ma yomo igi. Icito i ot yat kineni calo pe dano. Pire tek ni gikel jo-ni i lain. I cecel gire wabedo ki peko gwok nongo yat ogalle yat pe. Ento in macalo daktar komi myero gubed tye kwene?